Amen, amen, amen. Eh siyangena bazalwane, singena sibuya laphayana etifundweni tethu tanamhlanje na ekuseni. Sesifundile safunda incwadi eh yemahubo 15 kanye nemahubo 16 bese sikufundzile namhlanje na ekuseni bangcwele sase sifunda incwadi yemprofeti Amos eh safunda ku chapter 3 from verse 6 to 11 saze safunda nasencwadini eh yempostoli Peter eh chapter eh, 2 Peter chapter 3 eh khona safunda verse 11 eh kuya laphana ku verse eh 18 so thina ke sitawuthi kuthatha thatha nje kancane bazalwane eh ngalokufishane laphayana kusukela ku verse 11 eh, Eh lana ke sibuka namuhla kuphila impilo lengcwele. Eh lempilo lengcwele siyiphila in anticipation eh yetinto letinsha letitako yetinto noma yeluhlelo lolusha lolutako kuphila impilo lengcwele impilo yebuNkulunkulu eh ibe lempilo ifocus kakhulu ekuthenini sicabanga ngemuti lotako masinyane lo muti lotako masinyane ngiwo lolapha etingqondweni tethu eh sibonile ke itolo kwekuthi la sigcine khona eh, leli langa lenkosi liyawufika lifike njengelisela lisela nalifika bazalwane lifika ngendledlana lethide awu asithandaze nathi sengifaka sikhiya sengigijima Nkosi sikhanyisele ngebuso bakho uhambe phambi kwethu usende Nkosi sikubone lapho sikhuluma livi lakho sikwente Nkosi uhlale ube nendzawo ngekhathi kwethu in Jesus name Father we pray amen so bese ngivele sengifake isikhiya sengigijima kwekuthi eh itolo sibone into letiningi sabona la khona eh lilanga lenkosi ukuthi liyawufika njengelisela lokusho ukuthi liyawufika lidide labaningi labanye liyawufika bangaboni ukuthi selifikile babone ngakusasa ngoba noma babone nasebafuna lokuthide ngoba lisela amalita alimemeteli lisela malikhona eh, kulesinye isikhathi alifiki lisela ebusuku eh, eh, noma alithi litothatha lisela libe lingadi lisela esikhathini esinyenti lita livele liqondile lite linesikhathi lesi-calculated kwekuthi ngitaspenda only 5 minutes but kulo 5 minutes wami ngitabe ngente lokuningi noma lokukhulu kuloyo 5 minutes wami lengitabe ngufikile and ke nase lifikile lisela wonke umuntu lolibonako uyathuthumela ngoba lita libe liguquguquke khona lapho libe sigebengu eh nalita litofuna lokho sigebengu ngilele singena nje sithe ngodlisi sithe sibuka kodwa lisela lita ngekunyenya uma ngabe senike nalibona libese liyaguquka selithatha lenye ishape so ke lana litawufika lelilanga laNkulunkulu njengelisela but ke naku lokungibona ke namhla singena kuwo ukuthi leli langa laNkulunkulu uma ngabe selifikile siyafunda ukuthi liyawudissolve liyawunqibilikisa yonke into lekhona athi umhlabeleli wasesheshe ngokuza kwakhe ngomhla wokugcina koncibilika konke phambi kwakhe sibonge yena thina bantu bakhe so ke liyawufika lelo langa malifika lizuba mnandi athi umbhali wamalakhi eh athi leli langa liyawufika njengemlilo loshisa uqothule athi laphana kumaHebheru chapter 12 verse 29 for our God is a consuming fire so ke uNkulunkulu kusho ukuthi kuyabe kufike yena luqobo lwakhe kuleli langa lakhe kuyabe kufike yena ahamba amathupha athi hambela emhlabathini uma ngabe nyathela umhlaba umhlaba uyawuthi asikwati lokhu lokwentekako kodwa na-ke namuhla siyayalwa siyatshelwa kokuthi uma ngabe singilabalungile uma ngabe sithi lungisa uma ngabe senta bulungisa leli langa liyawufika lisiphathele lokuhle liyawufika lisishiyele injabulo liyawufika kutshekula njengemathole esibaya ngalelo langa lelo kuyawuthi kwenteka tonke tintfo thina sibe sijabula so umpostoli Peter Usivetela ke lokho kwekuthi asihlaleni silindzile leli langa leli. Sililindza njani leli langa leli? Sililindza ngekuphila impilo yebuNkulunkulu. Sililinda njani leli langa leli? Sililinda ngokuthi kube khona tinto lesithi xexa kuto, lesitikhweshisa kito, lesingafuni sisinze, lesithi liphonsela kuNkulunkulu noma lesithi lahlela kuKristu, kwekuthi angeke ngize ngithwalele lokhu, kodwa na ngikunika wena Jesu kwekuthi ngithwalele kona, kuze ukuthi malifika leli langa lingithole mina ngingilolungele kwekuthi ngimhlangabete ngekujabula, ngimhlangabete ngekutshekula, ngoba lilanga lenkosi selifikile. Uthi kepha ngekwesethembiso sakhe silindzele emazulu lamasha nemhlaba lomusha lapho kubusa khona kulunga. Silindele konke lokusha la kubusa khona kulunga. Ey, uyabona, ngiyayithanda ke lento lena, ezisilindele lolokusha, la kulolokusha kubusa kulunga.